Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Ya dai ni kalang mi bai kabu hpa mungga singhkri binra kaw nna Karai Kasang a sung htum ai mungga rai nga ai. Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 11 hte 12 kaw rawng ai Chyum laika gaw mahta nna, mungga ga baw hpe anhte mu chye nga saga ai, ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai. Yu mu, shakut sharang lu ai ni hpe anhte a ngu gaw ai. Yoba a myit galu ai lam nanhte na yu manit dai, dai Madu a asak htum wa ai lam mung nanhte mu chye manit dai. Dai Madu gaw nachying myit yu machyi nga ai hte matsan yu dum nga ai law. Ya, mahkra hta n-ga, nye a hpunau ni e, hpa hpe mung dagam dala hkum nga myit, sumsing lamu hte ginding aga hpe dagam dala hkum nga myit, dagam dala ai ga kaga mung hkum tsun nga myit, nanhte dawdan ai n hkrum myit ga, nanhte a aga gaw re ai gaw re ai, n re ai gaw n re ai, rai nga malit ga. Ya ndai mungga gaw, tsin-yan tsindam hkrum wa ai shaloi, hkam sharang ai hte awng dang ai hte lai di lu na matu n-gun jaw ai mungga re. Yerusalem makau grup yin hte dai kaw nga ai mare kata hkan, grau nna gaw Yesu hpe hkye la madu ngu nna hkap la ai uhpung uhpawng, shara shagu hta tsin-yam tsindam amyu myu hkrum sha nga ai aten re. Dai majaw, dai zawn re hkrum sha nga ai aten hta, yawng mayawng wenyi myit n-gun lu na matu hkam sharang ra ai lam hpe sharin ya ai mungga re. Rai gaw ya, ndai zawn re mungga ni hpe na la na anhte wa myi di chyip hkam hkrai hkam sharang mana bu nga ga ngu na tsun taw ga gaw n re. Rai timung, ya ndai gaw mungga gaw yu shaloi, hpunau ni e, nanhte dawdan ai n hkrum myit ga, hpa baw galaw ra ta ngu shada da, hkum aput angun nga mi. Tara agyi wa gaw chyinghka makau e tsap nga ai, Yaku daw kaba 5, kaji 9 hta. Tsun mayu gaw agung alau hte tinang a gawng kya ai lam hpe shagrip na matu chyinghka lam kaw du taw nga ai, ngu hpe tsun mayu re. Dai majaw gawng kya shaja nga na matu hpe tsun ai n re, gawng kya shingjawng nga na matu hpe tsun ai n re. Hkam sharang ai ngu ai lam hta mahta nna, Yoba a myit galu ai lam gaw hpa baw kaw mahta ai rai ta, nanhte mu manit dai. Bai nna, Madu Yesu wudang lam hpe hkawm nna asak htum mat wa sai mung, nanhte mu sai, chye sai rai manit dai. Rai timung, n mu n chye ai ni zawn rai nna, dai Madu hpe nachying wa yu machyi na zawn rai nna gaw, hkum nga mu. Tsun mayu gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6, kaji 6 hta, Yehowa shinggyim masha hpe hpan da hpe yu nna, myit malai hte kraw lawang e yawn nga ai, ngu ai ga mi nga ai. Tsun mayu gaw, hpunau ni e, dinghta aga hpa mung, sumsing lamu hpe mung, dagam dala hkum rai myit. Nanhte tsun ai lam gaw re nga yang rai wa, n re ngu yang gaw n rai wa re, ngu nna tsun ai. Dai gaw mi Abraham hpe Yehowa Karai Kasang jaw da Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 3 kaw tsun ai. Nanhte hpe dagam ai ni gaw dagam ai katut na, shaman ai ni gaw shaman ai katut na re ngu nna tsun ai ga, dai mungga nga sai re majaw, dai matsun maroi ga nga sai re majaw, anhte a maga hkawn nna, myit yu na matu, sawn yu na matu, sharin la na matu lam grai law hkra nga sai. Dai majaw, 2 Korinhtu daw kaba 2 kaji 14 hta tsun ai, tsinyam hkrum tim Hkristu hte arau, padang manau a matu mung Hkristu hte arau, kaning re hkrun lam hta mi hkawm ai rai timung Hkristu hte arau, kaning re shara kaw wa mi du nga timung Yesu Hkristu hte arau, nawng hkyeng pat da kaw na lai na matu rai timung, kawsi hpang gara hkrum ai ahkying ten wa mi rai timung, Yawdan hka mi din timung, ja la ai Yeriho mare bunghku wa mi nga taw timung, gade galu kaba nga ai Anaga ngu ai masha ni wa mi nga timung, Hkristu hte rau sa gasat ai rai jang, awng dang lam lu ai, ngu ai hpe, anhte yawng gaw mu saga ai, chye manit dai, ngu nna sharin ya. Dai majaw, anhte chye nga saga ai, mu ga saga ai lam hpe, arawng shatai la na, dai hpe anhte makam madung shatai la nna, awng padang hte sa wa lu na matu ahkyak ai. De a matu gaw Mika hpaw de tsun ai hte maren, hkam sharang ai ngu ai makam hte mana sha na matu tsun ai n re, hkam sharang ai ngu ai makam hte anhte lai di jang, nawng hkyeng mung lu rap ai. Gade n hkru ai Anaga masha ni hpe mung, lu gasat shamyit kau ai, ngu ai, ndai gaw, nang chye sai, ngai chye sai, kamsham ai makam ajet hte, Hkristu hte rau rai yang, teng teng byin lu ai lam re, ngu ai hpe, myit dum let e hkum tsup let galu kaba wa ga ngu na, ga saw let hpung tim ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.